Oi, Malin. Apo lai, Pai? Ang ado suko samo cewek den? Ndak ado den suko ka cewek ang lah. Jujur lah. Jujur lah. Waang kalau jujur, kejujuran waang tu den hargai, den tarimo, Malin. Cubo apo den ngecek jo ang lai, Pai? Lah jujur den ka ang, Pai. Hargai lah den sabagai kawan. Tolonglah jujur lah. Den iyo suko ka cewek ang patang. Den ka patang iyo chattingan cewek ang. Sampai teleponan, video call den. Sudah tu, tobik jo pangona den. Den ko yo sabana suko bana ka cewek ang tu. Ah, kan joleh. Kalau cewek den tu suko samo ang, ang ambiak, ang bungkuih, ang karuangan, ang baok pulang. Tapi, kalau cewek den tu indak suko samo ang, waang nan karuangan. Eh, joleh dak ang dah. Kan ado cewek den dah. Kawan bajingan ang. Bajingan ang.